berjaring bagi untuk memberi tausiah ataupun tazkirah kepada kita pada malam ini. Dipertimbangkan Hadratul Mahdur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات شيء لله الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastarshiduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillah ma sha Allah, la quwwata illa billah ma sha Allah. Kullu ni'matin min Allah ma sha Allah. Al khairu kulluhu bi yadillah ma sha Allah. La yasrifu su'a illa Allah. Amma ba'd. Yang dikasihi Tuan Imam, Tuan-tuan Imam, tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, di malam yang mulia ini dapat kita bersama-sama berada di masjid ini sambil kita beriktikaf dan menunggu datangnya waktu sembahyang yang berikutnya, yaitulah waktu Isya. Kita berada dalam majlis ilmu, majlis ta'lim, majlis yang membicarakan tentang bagaimana untuk mempertingkatkan lagi ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi kita yang menyempurnakan niatnya dalam satu pekerjaan ini, banyak pahala yang kita dapat, bergantung kepada niat masing-masing. Siapa yang pandai menata hati, mengatur niatnya, walaupun pekerjaannya hanya satu, tapi banyak pahala yang dia dapat. Tadi kita sebutkan
kita berada di masjid, sudah tentu kita berniat untuk beriktikaf. Artinya pertama kita mendapat pahala beriktikaf. Yang kedua, menunggu datangnya waktu sembahyang yang berikutnya, yaitu sembahyang Isya. Pahala bagi orang yang berbuat demikian seakan-akan dia sentiasa dalam sembahyang, walaupun duduk saja. Yang ketiga, kita berniat untuk berada di majlis ta'lim, majlis ilmu. Dapat pula kelebihan majlis ilmu. Kita boleh tambah ni berbagai-bagai niat. Niat untuk berhimpun dengan orang-orang yang saleh, orang-orang yang baik. Dapat pula pahala berkumpul dengan orang-orang yang saleh. Kita juga berniat untuk menjauhkan diri dari berteman ataupun semajlis dengan orang-orang yang jahat. Dapat pula satu pahala menjauhi kejahatan. 5-6 pahala boleh kita dapat bergantung kepada niat kita semasa kita berada sekarang ini dalam majlis yang mulia ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima amal dan ibadah kita, insyaallah. Seperti yang difahamkan kepada saya bahawa tajuk malam ini adalah takutkan Allah dan cintakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena takut kepada Allah bukan makna seperti kita takut kepada harimau, bukan makna kita takut kepada ular dan sebagainya. Kita takut kepada Allah, tidak ada jalan lain kecuali kembali kepada Dia. Kita lebih takut, lebih kembali kepada Dia. Kalau takutkan harimau, kita lebih jauh. Kita takut akan Allah Subhanahu wa taala bermakna kita lebih lagi mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam zikir yang sering dibaca di waktu petang oleh kebanyakan ulama, la manja wa la malja minallahi illa ilaihi. Tidak ada tempat berlindung, tidak ada tempat untuk kita lari daripada Allah kecuali dengan kembali kepada Allah. Artinya bagi orang yang takut akan Allah, dia mesti lebih mendekatkan diri kepada-Nya. Tadi berbeza dengan takut kepada binatang ataupun takut kepada manusia. Dia takut kepada raja yang ada di sebuah negeri, dia bukan negeri lain yang menerima dia. Tapi Allah Subhanahu wa taala kita takut daripadanya. Tak ada siapa yang boleh tolong kita. Tak ada siapa yang boleh melindungi kita kecuali kita hanya kembali kepada Dia. Kembali menyatakan kehambaan kita, kelemahan kita, ketaksiran kita, mengaku diri kita banyak berdosa di hadapan-Nya. Itu cara kita takut akan Dia, kembali meminta pertolongan daripada-Nya. Tak ada siapa boleh tolong kita kalau Allah Subhanahu wa taala memarahi kita. Karena itu takut akan Allah artinya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam makna lain yang sering kita dengarkan pada hari Jumaat, tutup imam wajib berpesan kepada makmum yang hadir pada hari Jumaat, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Dan kita pun sering mendengar huraian makna takwa itu menjunjung segala perintahnya dan menjauhi
apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah makna yang sering disampaikan kepada kita. Artinya kita ini sebagai hamba Allah, bagaimana untuk mendapatkan ridha daripada Allah, kecuali hanya apa yang Dia suruh kita buat, apa yang Dia larang kita tinggal. Walaupun mungkin manusia bermacam-macam menilai kita tak peduli. Yang penting Allah Subhanahu wa Ta'ala meridai kita. Macam yang difaham oleh Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, apabila beliau disuruh oleh Allah untuk mengasingkan istri beliau yang bernama Siti Hajar bersama dengan anaknya yang bernama Ismail, diletakkan di suatu kawasan yang kering kontang, tak ada apa sumber kehidupan. Kalau dia nak tanya diri sendiri, nak tanya ibadah, semua tak ada. Tak ada logika dia, tak ada munasabah dia. Pasal apa? Anak isteri diletakkan di tempat yang tak ada apa-apa sumber kehidupan. Air pun tak ada, tanaman pun tak ada. Tapi yang namanya patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa buat? Sampai Siti Hajar sendiri, yaitu istri Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, apabila mendengar itu perintah daripada Allah, dia mesti dilaksanakan. Dia cuma tanya kepada Nabi Ibrahim, Allahu amaraka bihadza, yang abang letak kami ni perintah Allah kan? Nabi Ibrahim juga meringkas, na'am, memang ini perintah daripada Allah. Maka Siti Hajar menjawab, idzan la yudayyi'una Allah, kalau begitu sudah pasti Allah tidak akan menyia-nyiakan kami. Walaupun kami hutan ini tak ada apa-apa sumber kehidupan, yakin kalau mengikuti perintah Allah akan diberikan kelapangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga terjadilah panjang ceritanya, telaga Zam-Zam, Safa Marwah dan sebagainya, yang kita saksikan keberkahannya sampai kepada hari ini. Sementara anak mereka pula yang bernama Ismail, apabila sudah agak besar sedikit, pandai membantu orang tua membina Ka'bah, datang perintah daripada Allah melalui mimpi. Mimpi Nabi-Nabi adalah benar, bukan macam mimpi kita. Mimpi Nabi-Nabi adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ibrahim meluahkan perasaannya dengan mimpinya, berkata kepada anaknya, ya bunayya inni ara fil manam anni azbahu. Wahai ananda yang tercinta, bapa yang bermimpi, mimpi adalah wahyu, menyembelih engkau dalam tidur. Maka aku mesti melaksanakan itu. Fanzur madza tara, apa jawaban daripada engkau? Maka Nabi Ismail pun tidak teragak-agak menjawab, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai ayahanda yang tercinta, laksanakan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaknya sabar. Subhanallah. Coba lihat, bapak macam mana, mak macam mana, anak macam mana. Ini satu keluarga yang benar-benar taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu, bila kita sembahyang, selain daripada kita bersalawat untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarga beliau, kita juga bersalawat untuk Nabi Ibrahim dan keluarganya, karena keluarganya keluarga contoh orang yang bertakwa, beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macam yang kita baca setiap kali sembahyang,
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, dan seterusnya. Dikenang, kalau Ibrahim dan keluarganya dikenang. Kenapa? Karena mereka contoh keluarga yang benar-benar taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini orang yang memahami makna takwa. Di kalangan para sahabat Nabi terjadi perbahasan tentang at-taqwa, yaitu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu bertanya kepada Sayyidina Ubay bin Ka'ab, "Wahai Ubay," kata Sayyidina Umar, "takwa itu macam mana? Yang namanya takwa itu lagu mana? Utara kepala lagu kan? Yang namanya takwa itu macam mana?" Ubay seorang yang mendapat penyaksian dari Nabi, orang yang ahli dalam mentafsir Al-Quranul Karim, seperti juga halnya Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Ubay dia jawab balik pertanyaan Umar. Kan Umar tanya ke dia, takwa itu macam mana tafsirnya? Atau buat kepada aku satu pendekatan yang aku senang tak faham. Apa makna takwa? Ubay bin bertanya kembali kepada Sayyidina Umar. Apa kata Sayyidina Ubay? "Wahai Sayyidina Umar, engkau pernahkah berjalan di satu padang yang penuh dengan onak dan duri? Banyak duri. Dan juga di jalan itu banyak batu-batu dan lubang-lubang. Jalan itu duri pun banyak, lubang pun banyak, batu pun banyak. Pernahkah engkau berjalan di tempat yang demikian?" Wahai Umar, Umar kata pernah. Kalau macam itu tempat engkau berjalan, macam mana engkau nak berjalan? Duri pun banyak, batu pun banyak, lubang pun banyak. Umar menjawab lagi, kalau macam itu keadaan padang yang dijalani, bila aku nak angkat kaki kena tengok-tengok dulu, takut kena duri. Nak letak kaki pun kena tengok-tengok dulu, mana tahu kena batu ke, ada lubang ke, macam mana ke, nanti robak. Nah, Ubay kata, "Wahai Umar, itulah takwa. Itulah takwa. Nak angkat kaki, tengok-tengok dulu. Betul tak tengok aja ni? Nak angkat pun tengok, nak letak pun tengok." Artinya 24 jam kita macam itu. Kita sentiasa bercermin dengan syariat, dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Setiap sesuatu yang kita laksanakan, yang ini boleh ke tak? Ini halal ke haram? Yang ini disuruh ke tak disuruh? Itulah namanya orang yang bertakwa, sentiasa mengukur perbuatannya dengan agama, dengan syariat. Yang kita boleh ke tak? Kalau kata boleh, silakan. Kalau kata tak boleh, jangan. Apapun. Jadi orang yang bertakwa tadi ibarat orang yang berjalan di padang yang penuh dengan onak dan duri. Nak angkat kaki pun kena tengok-tengok, nak letak pun kena tengok juga. Artinya sentiasa berjaga-jaga, berhati-hati dalam kehidupan, dalam semua hal. Mungkin dalam mencari nafkah, dalam mencari makan, cakap kata cakap, nak pi kata pi, yang tu kena tengok dulu. Boleh ke tak tahu macam ni? Kalau kata boleh, silap. Kalau kata tak boleh, jangan. Kita jangan tertipu dengan banyaknya orang yang tertipu dengan hawa nafsunya. Macam Nabi Ibrahim tadi. Kalau kira nak tanya adik-beradik, aku disuruh oleh Allah buang anak dari isteri muda itu boleh tua. Kalau tua mungkinlah senang nak buang, yang muda Siti Hajar isteri muda. Suruh letak di tempat yang tak ada fi
biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Tak ada apa sumber kehidupan. Karena tanya di balik semoga kita ya Alhamdulillah. Apa letak malam itu? Tapi yang namanya perintah. Macam itu juga. Nak sembelih anak. Kalau kira tanya manusia mungkin tak bagi. Tapi yang namanya itu perintah kepada Allah untuk menguji keimanan Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Nah, inilah di antara gambaran kepada at-taqwa itu. Orang yang bertakwa ialah orang yang sentiasa memantau diri, melihat segala apa yang dilaksanakan. Karena menjaga agama, menjaga syariat. Karena kalau kita tak jaga, banyak kita akan mengerjakan hal-hal yang dimurkai oleh Allah. Hal-hal yang tidak cocok dengan syariat Allah. Kalau nak jadi kaya tak mana pun, hidup dengan bahagia tak mana pun cara dunia, kalau terlepas daripadanya kebahagiaan abadi di akhirat, terlepas syurga, apalah gunanya hidup ini? Contoh orang yang hebat dalam keduniaannya, orang yang sering disebut namanya dalam Al-Quranul Karim, yang menentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Fir'aun. Fir'aun memiliki kekuasaan paling tinggi di negeri Mesir pada zamannya, memiliki kekayaan yang tak bolehlah dihitung. Menteri dia yang punya kaya ni macam mana? Dikatakan onta nak bawa anak kunci khazanah dia pun tak larat bersifat. Bukan nak bawa khazanah dia, nak bawa anak kunci kepada khazanah dia. Dan Fir'aun ini contoh orang yang paling sehat. Umurnya lebih kurang 300 tahun pada masa itu. Dia tak pernah demam, dia tak pernah sakit apa, semua pun tak pernah. Umur 300 tahun, jantung pun tak ada masalah, kencing manis pun tak ada, darah tinggi pun tak ada, segala-gala penyakit semua tak ada. Nak makan itu suka banyak mana pun tak apa. Hebat dia Fir'aun. Itu contoh orang yang dianggap paling bertuah cara bacaan dunia. Tak pernah sakit apa-apa, tak pernah kekurangan apa nak dimakan. Duit pun suka nak banyak mana, ya kan? Sampai oleh dia tak pernah sakit, tak pernah kurang apa. Dia mengaku ana rabbukumul a'la, akulah Tuhan kamu yang tinggi. Mengaku jadi Tuhan, tak pernah sakit, ya kan? Kalau kita lagi Tuhan pernah sakit, dia tak pernah sakit apa, semua pun tak pernah. Selama 300 tahun kita baru 50 pun, 3 ada belakang tu. Darah tinggi pun ada, kencing manis pun ada, jantung pun ada, baru 50. Fir'aun 300 tahun tak ada apa saja. Makan tak ada pantang langsung, tak ada pantang apa-apa. Nak banyak mana makan, dia tak ada sakit. Hebat dia. Allah uji dia dengan itu. Karena itu yang namanya Fir'aun ini, dia mati bukan pasal jantung, dia mati bukan pasal kencing manis, dia mati bukan pasal darah tinggi, dia mati dia lemah nelayak. Oh ya, tenggelam nelayak itu bukan kata pasal darah tinggi dah tak. Kalau tunjuk kepada kita, dia tak ada sakit apa. Dia mati cuma dikepung Nabi Musa kan. Dia dah tentera Nabi Musa dah selamat menyeberang, dia terlambat di tengah laut, dipukul balik laut, tenggelam, rapat balik laut, matilah. Bukan dia mati pasal darah tinggi, tak ada sakit apa, tak ada. Allah Ta'ala boleh ajak dia cukup-cukup.
Dia dibunuh bukan dengan keris, dibunuh bukan dengan tombak, dibunuh bukan dengan apa, dibunuh dengan makhluk yang paling lembut, itu ayam. Ayam lemah ya, mati. Allahu Akbar, kan sombong sangat. Bayangkan kalau ada orang memiliki kuasa seperti Fir'aun, lamanya berkuasa, lama berkuasa, tak ada siapa cabar, tak ada siapa kubur, tak ada siapa goyang kursi dia turun-turun. Fir'aun, kalau kata kekayaan tak ada kurang apa, nak makan tak ada pantang apa. Kami sibuk seseorang boleh makan, telanlah, tak ada penyakit. Anggaplah mungkin bagi kacamata sudut pandang sesetengah orang, itulah orang yang paling bahagia di dunia. Mungkin ada yang berpandangan demikian. Badan pun sehat, duit pun banyak, kuasa pun besar. Apa yang dia nak, semua berlaku di bawah tangannya. Dan Quran disebutkan wahadil anharu tajri min tahti, sungai ini di bawah arahan. Surga-surga pun taman-tamanku di sekeliling semua ini, hidup dengan segala kebahagiaan. Tapi kalau itu diakhiri dengan api neraka, apalah gunanya 300 tahun? Apalah gunanya 1000 tahun? Ya kan? Jadi kita mesti menjaga diri, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah lagi takwa ini taklah panjang sangat, kepayahan yang kita hadapi tak panjang mana. Mungkin dalam 60-70 tahun dah tak ada belakang, ya kan? Bahkan yang kurang tua dah, sudah mau 40 pun ramai yang meninggal, ya kan? Tak lama untuk menahan diri, sentiasa mencerminkan diri dengan syariat, dengan agama, supaya kita benar-benar mengamalkan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah. Artinya kalau orang melanggar ketakwaan, tak ada untungnya juga. Walaupun lama mana dia hidup dengan kebahagiaan dunia, tapi apabila dia disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti pada hari kiamat. Dalam Al-Quran ada 3 tempat disebutkan bahwasanya orang yang kafir, yang tidak ada iman, nanti pada hari kiamat, sebelum nak dihumbankan ke dalam api neraka, dia bercita-cita kalau boleh menebus dirinya supaya jangan dihumbankan ke dalam api neraka. Dia sanggup nak tebus 2 kali seberat bumi ini emas. Ada orang kaya sampai tahun sebuah masjid ini mana tak, ya kan? Ini 2 kali seberat bumi ini emas. Sanggup bayar asalkan aku dilepaskan daripada siksa api neraka. Bayangkan. Jadi kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dan istiqamah melazimi ketakwaan, yang itu lebih mahal daripada 2 kali seberat bumi ini emas. Mahal sangat. Tak dapat dihitung punya nilai keimanan yang disematkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hati kita ini. Tak mampu nak sebut. Nabi kita bersabda dalam sebuah hadis, la mawdi'u sawti ahadikum fil jannah khairun minad dunya wa ma fiha. Tanah surga itu sekadar ini tapak tongkat seseorang. Tanah surga itu sekadar tapak tongkat seseorang, itu lebih bernilai daripada dunia dan seisinya. Mahal. Itulah kebahagiaan yang abadi.
Jadi iman yang perlu kita mantapkan, kita kuatkan. Sehingga iman bila mantap, takwa kita menjadi tinggi. Nah, diharapkan sangat mendapatkan kebahagiaan yang abadi nanti pada hari kiamat. Baik, tuan-tuan dan perempuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak lagi hal yang berkaitan dengan gambaran ringkas ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena tajuk kita malam ini dua macam. Kita akan cakap dua hal, yaitu kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita nak menggambarkan sepatutnya bagaimana tahap kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita bersabda dalam sebuah hadis, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Dalam satu riwayat, min nafsihi wa min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Artinya, tidak beriman seseorang kamu. Dalam artian lain pula, tidak sempurna iman seseorang kamu sehingga orang itu mencintai aku lebih dari dia mencintai orang tuanya, lebih dari dia mencintai anak-anaknya, lebih dari dia mencintai dirinya sendiri, lebih dari dia mencintai manusia keseluruhannya. Artinya, setelah kita cinta Allah, nomor dua cinta Rasul. Di tahap yang paling tinggi, melebihi daripada kecintaan kita kepada yang lainnya. Pernah Sayyidina Umar datang menyatakan rasa cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, engkau aku cintai lebih daripada ayahku, lebih daripada anak-anakku. Nabi kita tak aku saja wahai Umar, itu tak cukup Umar. Sehingga engkau mencintai aku lebih daripada engkau mencintai dirimu sendiri. Macam itu baru sempurna keimanan. Jadi mahabbah kepada Rasulullah SAW ini luar biasa. Yaitu tempat kedua setelah mahabbah akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita cinta kepada Allah karena Allah yang menciptakan kita. Allah lah yang mengirim Rasulnya kepada kita, menurunkan kitabnya kepada kita, yang menganugerahkan iman dan Islam yang ada dalam dada kita tadi, yang nilainya lebih daripada 2 kali berat bumi ini. Kemudian dia bagi surga bagi kita insyaallah pada hari kiamat nanti. Sudah tentu kalau begitu kita mesti mencintai Allah. Lima yardukum min ni'amih, karena Allah sangat banyak memberi nikmat kepada engkau. Dan kita mengatakan ahibbuni li hubbillahi iyaya. Kamu mencintai kepada aku karena aku memang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makhluk yang paling dicinta oleh Allah, makhluk yang paling afdal ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita nak ungkapkan bagaimana contoh-contoh kecintaan para sahabat untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak cukup masa kita nak bercakap. Banyak sangat dan hebat sangat. Memang benar-benar mereka mencintai Nabi itu lebih daripada segala-galanya setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Orang yang paling Nabi kita puji pula di kalangan sahabat itu ialah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Pernah Nabi kita mengungkapkan satu perkataan, orang yang paling banyak berjasa kepada aku dalam urusan duniaku dan urusan akhiratku ialah Abu Bakar. Itu pernyataan dari Nabi sendiri. Artinya tak ada orang yang cinta akan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seperti kecintaan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ini pun kalau kita uraikan satu persatu, disebutkan lebih daripada 50 poin kehebatan Sayyidina Abu Bakar, kehebatan cinta Sayyidina Abu Bakar untuk baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin boleh disebut satu dua pada malam yang mulia ini. Yang pertama, Nabi kita bersabda, tidak ada seorang juga pun di kalangan kamu yang aku ajak dia masuk Islam kecuali dia kata saya fikir sah, kecuali Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar masa kita ajak dia masuk Islam, tawarkan dia agama Islam, tak apa, saya nak masuk sekarang ya Rasulullah. Orang lain bagi peluang saya fikir asal dua. Kita nak beli barang pun katanya orang rumah ni. Kalau isteri ni orang beli kedah, dia tahu dia waktu itu sana. Abu Bakar bila ditanya oleh Rasulullah, kau nak masuk Islam tak? Begini, boleh masuk Islam, apa? Pertama supaya kita boleh. Abu Bakar bertanya, tak ada tangguh sama sekali. Kalau petang nanti ke isu kata tak, masa itu juga dia mau. Itu contoh. Sudah tentu dia memang cinta kepada Nabi, Masya Allah, berbanding yang lain. Yang lain ada yang sempat berperang dengan Nabi dulu, ya kan? Orang yang seperti Abu Sufyan, sebanyak 17 tahun dia berperang dengan Nabi. Lepas itu bawa Islam. Lepas 17 tahun dan tak ada jalan lain kecuali Islam, dia mau masuk Islam. Mana boleh nak sama dari iman dengan iman Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu. Contoh yang lain lagi sangat banyak cerita tentang Abu Bakar. Sewaktu Nabi kita berhijrah ke Madinah, nak berhijrah, kan apabila Abu Bakar tengok ramai di kalangan orang yang sudah masuk Islam itu berhijrah ke Madinah, karena di sana ada peluang-peluang nak selesa sikit dibanding dengan negeri Mekah yang memusuhi Nabi dan orang yang beriman. Abu Bakar satu hari jumpa Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, bolehkah juga saya nak hijrah ke Madinah? Nabi kita jawab sepatah saja. Wahai Abu Bakar, aku sendiri mengharap daripada Allah, moga-moga aku pun diizinkan oleh Allah untuk hijrah. Tak itu yang kita jawab. Tapi Abu Bakar orang yang sangat cinta kepada Rasulullah, orang yang dikatakan dari ilmu pendidikan sekarang inovatif, orang yang terarah sebelum diarah, orang yang mengerti sebelum dipaksa nak mengerti. Faham? Bila Nabi kita jawab macam tadi, saya sendiri mengharap akan mendapat izin juga daripada Allah. Maksudnya ini yang Allah akan faham, karena dicinta dengan Nabi. Artinya engkau jangan mengerti
tunggu kita sekali lah macam tu lah. Kan saya pun mengharapkan juga Allah mengizinkan saya untuk hijrah. Nabi kita cakap tak tu ya. Yang Abu Bakar faham macam mana? Artinya jangan pergi lagi, tunggu lah nanti kita pergi sekali je lah. Macam tu. Abu Bakar membuat bermacam-macam persiapan dengan cakap dia. Tak payah Nabi kita kena buat satu yang ni, yang kedua, ketiga. Tak payah. Takat tu saja Nabi kita cakap. Abu Bakar yang cinta kepada Rasulullah, dia buat segala persiapan. Dia beli 2 kendaraan yang kokoh, yang kuat, onta yang hebat. Kalau bahasa kita kereta Mercedes lah sekarang ini. Bukan kereta cabuam, jalan di luar, cuma punya jalan. Waduh kejar kita, masa tu kereta jadi masalah. Dia tak tahu dia lari. Abu Bakar terbeli 2 kendaraan yang terbaik. Dia fikir kepala, karena cinta nak jaga lagi. Hari-hari pula Abu Bakar bagi onta yang dibeli itu makan min warakil khabar, pucuk kayu tertentu. Bila onta makan yang tu, otot-otot dia jadi kuat. Kalau kita anggaplah tongkat aji lebih kurang itu, bagi maju dia akan jauh dan lebih kurang itu lah. Bagi kuat dia otot-otot pribadi. Hari-hari dia jadi. Nabi tak kata tahu. Dia dah buat persiapan. Itu dia mahu. Kerana dia cinta saya. Apabila berlaku malam hijrah, Nabi kita berjalan dengan Abu Bakar sampai di depan gua Sur. Sampai depan gua, ya Rasulullah, tunggu saya. Saya nak masuk dulu dah. Saya masuk dalam gua dulu. Ya? Dia masuk dalam gua. Dia cek semua. Dia mendakap dalam gua. Kut-kut ada ulangnya. Gua malam-malam gelap, kan nampak. Ada kala jengking apa semua rupa, ada sifat. Dia gigit tahu. Itu dia cinta. Kalau kita buat tak tahu, kita kalau masuk dulu lah, kita kenal macam itu ya. Abu Bakar dah, ya Rasulullah, engkau tunggu saya. Dan itu tak payah bagi kita arah. Siapa yang mengerahkannya? Cintanya kepada Rasulullah SAW. Contoh praktik kecintaan sahabat. Baik. Bila berjalan mulai dari Mekah ke Madinah dengan onta yang gagah tadi, Abu Bakar ini dia macam pelik sikit pada masa itu. Dia sak-sak jalan di depan Nabi. Tak lama di belakang lah. Onta sak-sak di depan, sak-sak di belakang. Nabi pun pening lawan Tuhan yang macam mana. Sak-sak di depan, sak-sak di belakang. Akhirnya Nabi kita tanya, wahai Abu Bakar, kenapa engkau buat macam itu? Sak di depan, sak di belakang. Nabi kita pun tak sangka jawaban Abu Bakar. Ya Rasulullah, perjalanan kita ini perjalanan yang diintai oleh musuh. Dan juga mungkin musuh mengejar kita dari belakang. Kalau dia pergi dulu pada kita, dia tunggu di tempat strategi itu, dia tunggu itu. Atau dia kejar dari belakang. Maka saya, kalau nampak ada gunung, ada bukit di depan, saya pergi dulu. Mana tahu ada musuh bersembunyi di belakang bukit. Kalau dia panah, biar dada Abu Bakar yang kena. Engkau tak kena, ya Rasul. Tajam. Bila ada depan clear, tak ada masalah, saya di belakang. Mana tahu ada musuh kejar kita di belakang, biar belakang Abu Bakar yang kena. Engkau selamat, ya Rasul. Itu orang cinta. Tiada kita berkata, tak ada orang yang mencintai aku dalam hal dunia dan akhirat
lebih pada Sayyidina Abu Bakar. Nak ceritakan satu persatu tentang mahabbahnya Abu Bakar, subhanallah, nomor satu. Banyak. Mungkin satu lagi cukup tak. Bila Nabi kita sampai ke Madinah, ke tapak Masjid Nabawi yang ada sekarang, kan onta Nabi mula-mula diberhenti situ, dia parking itu masjid yang ada lah. Kemudian Nabi kita suruh onta dia bangkit lagi sekali. Dia pun pusing lagi di sekitar kota Madinah, nak reconfirm. Tadi kira-kira betul, tapi saya saja nak bagi lagi sekali, nak bagi clear lah, ada masalah. Orang Ansar, ya Rasulullah, sikat dia makan, ya Rasulullah, sila. Hak miskin habis mau, hak kaya habis mau. Nabi kita pun bersusah kan. Jadi onta Nabi pun berpusing di sekitar kota Madinah, macam dia mencari sesuatu benda yang hilang. Bila ada si kaya, si miskin kaya nak bersinggah Nabi kita berkata, da'uha fa innaha ma'murah. Biarkanlah ontaku dia berjalan sesuka hatinya, karena dalam kepala dia ada mesej daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia tahu nak pergi ke mana. Da'uha fa innaha ma'murah. Yang kedua itu pusing pula. Akhir-akhir dia patah balik tempat pakai pulang. Mana? Confirm. Situlah tempat yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala kita memulakan, membuat markas dan membuat pusat pengembangan agama. Lepas kita dipakai tak lama, Nabi kita bersabda, di sinilah Allah Subhanahu wa taala menyuruh aku untuk menjadikan markas ataupun pusat kepada perkembangan agama. Tak sempat lagi Nabi kita masa itu bertanya, tanahnya hak siapa? Bicara hak milik, ya tanah orang kan? Oh, kata tanahnya hak milik Sahal dan Suhail, dua kali. Oh, mana tuan dia? Kata tuan dia masih yatim ya Rasulullah. Mana penjaga yang berotoriti ke atas kepada harta? Berapa nilai yang berpatutan dengan harga yang mana sama? Akhirnya tapak Masjid Nabawi yang asalnya itu nilainya 200 dinar. Sekarang 1 dinar ada 500 ribu lebih kurang kan? 1 dinar. Dinar Kelantan berapa? 500 dalam 500 ringgit 1 dinar. Bagaimana kalau 200 dinar berapa? 500 kali 200 berapa? 1.000 ya? 1.000 lah tapak Masjid Nabawi. Harga dia yang berpatutan. Di situ tempat yang digunakan untuk menjemur buah kurma. Tempat menjemur buah kurma. Nabi itu tak sempat lagi cakap kepada para sahabatnya, ni kita ni insyaAllah nak beli tanah, nak buat pusat pengembangan agama di sini. Marilah kita soal sikit, berapa kemampuan masing-masing kan. Takkan lagi kita cakap macam tu, datang Abu Bakar dengan satu ucap, ya Rasulullah, ni 200 ribu. Apa nak kata? Pinta hewan. Tak sempat Nabi kita sebawa pada orang lain. Ya Rasulullah, ni 200 dinar untuk boleh engkau memulakan segala-galanya. Faham semua. Jadi tapak Masjid Nabawi yang ada sekarang termasuk Raudhah ialah wakaf Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu. Majlis kita malam ni pun Abu Bakar pahala. Karena semua ilmu kembali ke negeri Madinah Al-Munawwarah, tempat di sana dulu mula perkembangannya. Jadi Abu Bakar ni realiti, kalau nak hitung pahala Allah Akbar.
Di Raudhah terbuang buku semayang Abu Bakar waktu cekap semua dia, cinta semua ke Rasulullah. Cepat dia, karena dia cinta. Tapi maksud saya, daripada cerita ni, cinta itu bukan cakap aku sayang, aku cinta, itu siapa boleh cakap. Buktikan kecintaan kepada Rasulullah dengan pengorbanan agama, kasih sayang kepada orang yang alim, kasih sayang kepada ilmu, begini, buktikan. Seperti mana Abu Bakar, ya kan? Itu baru dia betul cinta. Kalau sekadar mengaku cinta, siapa benar? Tapi buktikan yang itu dalam kehidupan kita beragama. Macam mana cinta kepada agama? Berapakah duit yang telah kita sumbangkan karena Rasulullah SAW, karena agama yang kita cintai? Oh, kita cinta. Kalau tak mengaku saja itu, siapa pun? Ya Abu Bakar, orang yang Masya Allah. Karena itu tuan-tuan, sampai sekarang, kalau tuan-tuan masuk di Masjid Nabawi, ikut Babus Salam. Babus Salam yang menaranya tajam. Benar, betul. Makna kalau imam menghadap ke arah kiblat, dia sebelah kanan imam. Ya, itu dia, kan Masjid Nabawi ditutup malam, dia akan dibuka dengan Allahu Akbar. Allah Azza pertama tu langsung pintunya dibuka. Berebutlah orang masuk dapat duduk di mana di Raudhah. Baik. Bila kita masuk ke pintu Babus Salam, lebih kurang dalam 20 kaki atau lebih sedikit, balik sebelah kanan, sebelah apa namanya ini, kiri. Ada tulisan Khawkhatu Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Khawkhah ini tempat bilik dia bermunajat, tempat berdoa Abu Bakar. Situ tempat bilik dia, tempat bilik apa namanya dia bermunajat kepada Allah, beribadah. Kenapa jadi demikian? Dan itu dikekalkan sampai ada. Kau mati Nabi Madinah. 3 kali di umrah tak ketahuan mana sekitar. Ya, saya tak. Tidak sabar. Ingat kan, bila masuk daripada Babus Salam, terlepas daripada yang ada di situ. Tengok, betul sampailah dosa itu ada. Khawkhatu Abi Bakar, tempat ibadat Abu Bakar. Ceritanya macam ini. Di zaman Nabi sendiri ada perluasan Masjid Nabawi. Masa nak diluaskan Masjid Nabawi, masa itu para sahabat itu dia buat macam bilik. Kalau bahasa orang bilik khalwat. Tapi khalwat ladung ni makna lain, mana khalwat. Jangan tinggal itu makna lain. Orang dulu berkhalwat, orang nak beribadah seorang-seorang di diri, itu mana dulu. Kalau sekarang khalwat ini laki perempuan yang bukan mahram kan. Jadi sekeliling Masjid Nabawi itu banyak bilik-bilik para sahabat mereka bermunajat kepada Allah, baca Quran situ selasa tak terganggu orang lainnya. Banyak berpuluh-puluh bilik. Sewaktu masjid diperluaskan, Nabi kita minta maaf kepada para sahabat, minta maaf yang ada di bilik semua kena buanglah karena masjid dah dilebarkan, kecuali tuan yang wakaf hari itu sebagai mengenang juga jasa dia, maka dikekalkan. Itu yang ada Khawkhatu Abi Bakar, situ dia. Itu Nabi kita tak mengambil ingatan kepada jasa orang yang berwakaf. Ini cerita kecintaan yang tulus, yang luar biasa. Kalau nak dikira, Masya Allah, lebih 50 poin Abu Bakar mengungguli sahabat yang lain. Kalau yang lain bagi juga anak-anak Nabi bagi kahwin, Umar bagi Hafsah kan, tapi semua janda lah. Bujang kan, bujang kita tahu tak ada bujang kan. Kalau bujang selama dia tak darah kan. Bujang ni kalau tak ada bujang mana yang ada kahwin yang dah mati suami bersama. Abu Bakar bagi anak gadis kan Nabi tak. Orang lain bagi ialah yang ada anak 5 ada bagi kan Nabi. Ya kan? Ya lebih bagi juga lah. Tak apa lebih terima. Tapi Abu Bakar bagi Siti Aisyah.
Masa perang Tabuk orang lain suku-suku harta, setengah-setengah harta, Abu Bakar semua hartanya. Sengaja sedikit tentang Abu Bakar, takut ada orang berpaham benci kepada Abu Bakar. Itu orang yang memahami akidah Syiah. Kata Abu Bakar munafik. Allah, mana boleh? Orang yang paling akrab dengan Rasulullah SAW, orang yang paling cinta dengan Nabi. Bila kita baca manaqib sejarah Abu Bakar, kita tahu kehebatannya. Itu baru sebagian daripada bagaimana lagi banyak lagi kisah-kisah tentang Abu Bakar yang sangat-sangat mencintai Rasulullah SAW. Baik. Baik. Kita tengok kepada beberapa sahabat yang lain yang cinta kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya Sayyidina Anas bin Malik yang menjadi khadam kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam lebih daripada 8 tahun. Artinya Anas ini waktu Nabi kita sampai di Madinah, umur dia lebih kurang 10 tahun. Dia berkhadam dengan Nabi sampai di umur lebih kurang 20 tahun. Lebih kurang masih umur. Sewaktu Nabi kita meninggal dunia, umur Anas ini lebih kurangnya 20 tahun. Mak kepada Anas, Ummu Sulaim, datang di akhir-akhir hayat Nabi. Ya Rasulullah, ini Anas ini berkhadam dengan Tuhan, tolong doa untuk dia. Banyak kan mak Anas cakap dengan Nabi. Nabi kita doakan 3 untuk Anas bin Malik, semuanya makbul. Ya Allah, panjangkan umurnya, murahkan rezekinya, banyakkan anaknya. Umur pun panjang, rezeki pun luas, anak pun banyak. Itu dapat semua kepada Anas bin Malik. Baik. Yang saya nak cerita ini satu benda terkait dengan Anas bin Malik. Pada suatu hari Anas melihat ada seorang Arab Badui datang dan bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu Badui itu bertanya, Ya Rasulullah, mata sa'ah. Ini hadis ada dalam Sahih Muslim. Ya Rasulullah, bila hari kiamat? Nabi kita mendengar soalan itu, kembali membalasnya dengan soalan lain, yaitu soalan Nabi yang engkau bertanya bila kiamat ini, apa kira-kira persediaan engkau untuk menghadapinya? Nabi dia tanya, ya engkau tanya bila kiamat, apa lah? Yang itu Nabi tidak tahu kan? Soalnya Nabi tanya balik kepada Arab Badui ini, apa persiapan engkau untuk menghadapi? Arab Badui ini pun macam kita juga. Ya Rasulullah, tak ada apa sangat dah. Sembahyang pun tak yang wajib untuk bersunat itu kadang-kadang buat, kadang-kadang tak buat. Tak ada apa sangat yang bermakna. Namun dari lubuk hati saya yang dalam, saya sangat cinta kepada engkau ya Rasulullah. Kalau lama tak tengok wajah engkau, rindu nak tengok. Oh, Nabi kita macam itu yang ada di hati. Iya, begitulah. Maka Nabi kita menjawab, kata Anas bin Malik, sahabat Nabi tak pernah gembira seperti gembiranya mendengar jawaban Nabi pada hari itu. Sahabat pada gembira mendengar jawaban Nabi kepada Arab Badui yang bertanya tadi. Apa jawabannya? Anta ma'aman ahbabta
engkau nanti hari kiamat akan dikumpulkan bersama dengan siapa yang engkau cintai. Masya Allah. Engkau cinta siapa? Cinta Rasulullah, insya Allah bersama Rasulullah. Anta ma'aman ahbabta. Dalam satu riwayat teksnya begini, almar'u ma'aman ahabba. Seseorang nanti pada hari kiamat bersama dengan siapa yang dia cintai. Lalu Anas mengomentari hadis tadi. Pertama yang saya sebutkan tadi, hari itu hari yang sangat gembira di kalangan sahabat Nabi setelah mereka masuk Islam. Hari masuk Islam itu hari yang paling gembira. Selepas itu hari genap hari tadi karena berpeluang untuk bersama dengan orang yang kita cintai dengan modal mahabbah. Anas menambah lagi perkataannya, itu ada kitab Sahih Muslim. Aku, kata Anas, mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Aku mencintai Abu Bakar. Aku mencintai Umar. Sedangkan pekerjaanku tak boleh sedikit pun sama dengan mereka. Mereka hebat-hebat. Rasulullah hebat. Abu Bakar hebat. Umar hebat. Tapi aku mendengar hadis tadi, aku berharap aku dikumpulkan dengan mereka nanti pada hari kiamat. Harapannya, karena itu hadis ini dianggap luar biasa bagi sahabat Nabi, ya kan? Kita nih, kalau kita, masya Allah, masing-masing tahu, tak payah kita cerita. Amal kita macam mana, ibadat kita macam mana, masya Allah, kita sangat tahu. Jadi sesuatu yang boleh mengupgradekan kita pada hari kiamat nanti, bila tersemat dalam hati kita rasa cinta kepada orang-orang yang seperti disebutkan tadi, kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada orang-orang yang dicintai oleh Rasulullah, Abu Bakar, Umar dan yang lain-lainnya. Kata Imam Al-Ghazali, cinta itu adalah pekerjaan hati, walaupun perlu dibuktikan kepada pengamalan pada zahir anggota. Tapi yang namanya cinta itu bukan pekerjaan tangan, bukan pekerjaan mata. Cinta letaknya di hati. Kan mudah sangat. Walaupun bukti cinta itu perlu kepada mengikuti sunnah Nabi, perlu kepada pengorbanan, itu sebagai pembuktian. Namun cinta itu adalah satu amalan daripada amalan yang dikerjakan oleh hati. Jadi senang sangat. Macam tadi saya mula majlis tadi, kita duduk di masjid ini, kalau kita pandai menata hati kita, 5-6 pahala kita dapat. Duduk sekali ya. Bagi yang tak niat i'tikaf, tak niat itu, dia tak dapat. Ini yang namanya hati. Dia memberikan makna kepada kita. Jadi itulah makna kecintaan kita kepada Rasulullah SAW. Walaupun perlu ditambahkan, dikukuhkan dengan kita mengikuti sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena orang yang cinta itu mengikuti perbuatan orang yang dia cintai. Macam anak-anak remaja, dia minat dengan bintang film itu, dia pakai seluar yang kultur dia itu apa? Ya, habis kultur kan? Dia pun tak ada pasal-pasal itu. Beli seluar baru, potong punya rapi tang lutut, masya Allah. Orang tua rapi tang lutut, kepada tua aja ya kan. Tapi yang namanya dia cinta kepada idola orang yang tertentu, dia pun buat rapi lutut, seluar dia saja. Bukan kita, tapi itu namanya cinta. Jadi kita kalau cinta kepada Rasulullah SAW, beramal, mengikuti sedaya upaya sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang zahir, yang batin, yang awal, yang akhir, meniru-niru. Karena wajar orang yang mencintai itu meniru orang yang dia cintai. Itulah. Karena itu sangat banyak qasidah, berbaca-baca. Itu
itu merupakan luahan kepada kecintaan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk dinyatakan dalam bentuk ucapan, bentuk kerinduan. Kalau kita baca qasidah burdah, masya Allah, semuanya membayangkan rindu sangat kepada Rasulullah SAW. Bukan tak rindu kepada Rasulullah, dia tengok daun kurma pun dia ingat Rasulullah SAW. Dia tengok apapun dia ingat kepada Rasulullah SAW. Itu orang cinta. Macam orang yang berasmara kan? Lalu depan orang yang dia cinta depan rumah dia, nampak mutu dia pun seorang-orang. Nampak kasut dia lagi seronok. Nampak baju dia bersidai lagi seronok. Nampak baju dalam dia lagi seronok. Nampak macam dia. Pada macam itulah orang yang cinta tu apapun bila disebut rindu ke Rasulullah SAW. Kata Habib Abdullah Al-Haddad, "Idza marra bil qalbi dzikrul habib wa wadil aqiqi wa dzakal kathir yamilu kama yamilu qadi bil ratiq wa yahtazu min syawqihi wal gharam." Bila teringat pohon-pohon yang ada di Madinah, lembah-lembah yang ada di Madinah, khususnya Wadil Aqiq, hatiku rasa sanyu, rindu. Bila ternampak kubah yang hijau itu, masya Allah, rindu nak bertemu dengan Rasulullah SAW. Begitulah layaknya orang yang cinta, karena cinta itu pekerjaan hati. Walaupun perlu ditambah dengan pembuktian zahir daripada amalan kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kira-kira cukuplah kita kali ini, insyaallah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan sedikit sebanyak menggambarkan kepada kita apa itu makna takwa kepada Allah dan bagaimana nak memperdalam kecintaan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita cinta, sudah tentu nanti pada hari kiamat Nabi kita akan memberi syafaat kepada kita di saat kita dihitung segala amal dan perbuatan kita. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa ahdina bi hidayatil 'arifin wa anshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bijahi nabiyyikal mustafa wa rasulika al-murtada wa aminika ala wahyis sama tahhir qulubana min kulli wasfin yuba'iduna an musyahadati wa aminna ala sunnati wal jama'ah wa syauqi ila liqa'ika ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal